Hægt að nota Teams fyrir mun fleira en fjarfundi og netspjall. Teams sem símkerfi nýtir nú vaxandi vinsælda. Í krefjandi tæknumhverfi nauðsynlegt að geta hagrætt með núverandi lausnum og fækkað kerfunum okkar. Nimbus, nýjasta viðbót við Microsoft Teams, býr við skiptiborði og þjónustuveri. Páll Ólafsson, sérfræðingur í Orgo, af hverju eiga fyrirtæki að fjárfesta í Teams þjónustuveri og skiptiborði? Það bara, það liggur svolítið ljóst fyrir, nánast, því að Teams klæntin til í öllum tölvum eila starfsmanna í dag og að gera hana símkerfi eða símtóli, það gert í cloud hjá Microsoft. Þannig að því það engin fjárfesting í búnað eða slíkt eða fjárfesting í símtækjum, það hægt að fá Teams símtæki líka, en í raun Teams klæntin í tölvun alveg nóg til að gera þetta símkerfi. Ef þetta sett ekki upp í cloud, þá því að já, fjárfestingin engin, reksturinn mjög auðveldur því að þetta keirir í skýinu og þetta eiginlega bara mægustungari, það þarf ekki að uppfæra, það þarf ekki að sinna þessu á neitt hátt, svona eftir þetta komið upp. En svo þetta nýja sem myndist að þjónustuverið og skiptiborðið. Já. Það stóra nýjungin í dag. Teams þjónustuverið og skiptiborð, gætur þú sýnt okkur aðeins hvað við erum að vinna með? Kjarna. Við byrjum hérna á Teams klæntinum sem að flestir þekkja. Það flestir þekkja þetta chat hérna. Síðan komið hér símtól við sem að til þess að ringja símtól út í bæ. Og síðan núna þetta nýjasta, það þjónustuver og skiptiborð sem að lengi verið byggð eftir á tæklingum ástæðan. Og hér sjáum við ræðirnar. Þetta sett upp fyrir 5 raðir og það fjórar raðir þar sem að sérfræðingar að svara símtölum, eitt svara fyrir tækniborð, eitt fyrir sölumenn og kannski svo í verslun og slíkt, en síðan skiptiborði. Og það það sem við ætlum kannski að skoða núna fyrst, Já. Skoða skiptiborði. Þess að væri kannski mest gaman fyrir þig og mig að sýna þér ef þú hringir inn í skiptiborði núna. Nú þú hringir hér inn og ég segja að það einn að býða í kjónu núna. Eða símaröðinni, svo ég tekka hver þetta og ég segi að þetta þú og að þetta þú og það allir svara þér. Ok. Þú verður að tala við mig fyrst, en ég vil tala við einhvern annan mig þá get ég sennilega fundið hann hérna í listanum mínum. Við hvernig vil tala, Orgo? Ég væri til að tala við einhvern í net og samskiptadeild. Já, þá get ég leita hér department. Net, þá koma þeir allir hér í röð. Já, gætur ekki gefið mér samband við Sigurberg? Já, það getur vel verið. Og sem einfaldast að leita nafnast bara. Sigurberg, hann hér og ég segi að hann ekki við, hann offline. Hann ekki við töluna sína. En ég get gefið á hann hérna, á síman hans, borðsíman eða farsíman. Og ef hann svarar, að þá ræðið þú bara við hann. Ef hann svarar ekki, að þá annarkvort kemur til mín tilbaka eða inn á skiptiborði eða slitnar. Við getum valið það. Ef hann ekki við, þá get ég, ef ég næði ekki í hann á tímseldur sem einn möguleikinn, að þá get ég leitað einhverjum öðrum sem með sama títil og hann til dæmis. Job title, þá kópíari afritaði hér. Title og tvista inn hérna. Og þá kom allir sem vinur sama starfsheiti hann. Nú ef að þetta gengur ekki heldur og þá geti sendt á hann tölvupóst og íti hér á smelli á taka og uppkemur forsniðin tölvupóstur með upplýsingum númerin sem hann var hringi í. Þegar ég sé svona kerfi og þá finnst mér þetta eiginlega að vera og gott til að vera satt og í raun fullkomið þjónustuver og hvað þá skiptiborð, er þetta ekkert dýrt í svona uppsetningu og rekstri? Þetta smá vinna við uppsetninguna, en eins og sagðan þá fjárfestingin engin og uppsetningin tekur eitthvað tíma þann og ég vilt að vera sérhæðir í því. En þegar þetta er komið upp, þá reksturinn mjög auðveldur. Hver er það sem er sérhæður í því að setja upp? Það náttúrulega við í Orgo. Já, flott. En hvernig tölfræðin á bak við skiptiborði og þjónustuverið? Tölfræðin mjög mikil og ítaleg. Þannig að bara hér strax í klæntunum í tölfunni
þá getum við farið inn í reporting til dæmis. Sér þar alla eila upplýsingar sem að flestu þurfa svona yfir daginn. Og það er hver mörg símtöl að koma inn, hver mörgum að svarað, á hvaða tímu dags það kom, í hvað vikudegi hér. Síðan er hér, að því að nú lítið vera að svara í þetta tilraunaskiptiborð, þá getum við getum séð hérna, við getum tekið tíma á sinn alveg nýri korters bil. Við sjáum hvað var gert við símtölin. Þetta er bara það sem að liggur ljóst fyrir þegar maður er í sjálfum klæðinu. Síðan er þetta að sækja miklu meiri upplýsingar úr öðrum kerfum. Hér til dæmis er listi yfir hver svörun er á hverjum starfsmanni. Og hér er listi yfir svörun í hverju svarröð. Og hér sjáum við tímasetningar, vikudagar, fjöldi símtala, hver miklu hafna og svona. Þetta er, skal tekið fram, þetta er svona æfinga. Kjúr sem við erum að horfa á hér, þannig að það er ekki öllu sem er svarað þessu símtölum. Þannig að það er endalegt að það drekja sér í tölfræði. Takk fyrir, Páll, að vera með okkur í dag og sína okkur tíms þjónustu að vera skiptuborð. Náksum leðis.